Halo guys, kita makan nasi goreng. Mama, ambil banget. Nonton guys. Nasi goreng gila. Nah, kayak ini aja, Papi. Mana? Tuh. Boleh. Kayaknya nasi gorengnya B aja. Suka kamu lah, Maren. Suka-suka kamu lah. Kayak gini lebih enak tuh. Kayaknya CCTV ke sana. Ini. Mana ada CCTV sih, Ma? Ah, hapus itu kalau misalnya ini Kalau kata Nika, normal mana? emang itu kalau kebakaran